Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí mor báiyain, aziya video hámaká sai zaiba. E Hero Alom Mad itar hárkot ín só tuáñra kena gorí fúni zagói. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, Malaysiar sorkar de, ar Malaysiar family bálla buli ore. থাবড়াইয়া দাঁত ফাড়াইয়া দিমু শালার পুত্তর। চাটুকার দালাল, সস্তা বাহা বানাইতে আইছস, ফকির পোলা। এই! Unsocial, uncultured ফাগার গুষ্টি ফাগা। নেতা হইতে আইছো না? নেতা সাজো, ভণ্ডামি মারো। হারামজাদা ছোট লোক, থাবড়াইতে থাবড়াইতে দাঁত ফালাই দেবো, হারামজাদা তুই। Ó bái, háiya suda, tuáñra hoódde buijjó na bái? Tui ze hárkot tún gorór, tui uggúa partyre de asé, barbar, barbar tui ARSAre attack gorós, ARSAr zedún supporter ókkol asé, Malaysiat asé, Americat asé, ínore galali gorós, buijjó na? Tui engori engori hodin táibi? Hé, sair cér furailé holot furi zagói manúic sair. Abar en no hois de, ARSAre uggúa maincé, ARSAr uggúa supporter zane dile, support goré de héndilla maincé, tor ín loiyaré de tor muúntu foijjé goi bobbo mari dile, ettunor mazé hoibá de tuáñra ki hoibá? ARSAye manúic mare hoibá, hé? Tui ARSA support goródde né, Islami Mahaz support goródde, support gor goi, tui híbar loi bana goi video, tui ar uggúa dolore, ar uggúa dolore barbar, barbar target goródde mani ki tor? Tor mani ki? Hé? Kiyólla bái fitna goródde, duniyair hálot hondilla soler. Tottú zodi content view, content bana foré hoilé, oinno uggúa content bana goi tui. Oinno ekkán content bana goi, tottú ala ARSAre barbar, ar barbar ARSAr supporter ókkolore, ARSAre tui attack gorí gorí barbar de asé, tui view hamaibolla ziba tal niyalaiyós. Buijjó né? Zane héndilla mazé manúic beci din tifi no fare sai sobai. Buijjós? Tore mui ekkán cóñço maincé tore uciyar gorí diyum. Héndilla manúic beci din tifi no fare. ARSAr uggúa tui Bangladecor hálot sa ekkena gorí. Tor tui héçe de Bangladecot asós ehón. Ekkena gorí héçe hálot sa. Uggúa dole ar uggúa dol, ebbáye edol goré, ebbáye odol goré, héçe de manúic kúna kúni de no dehós. Hé, ó begairitta. Tui endilla gorí gorí táile tor maa baf fúnore kiyólla tore share gorí felaito faro. Hé? Tui sóro boro thík ói zagói, tui ARSAre ar de asé endilla target gorí aró ARSA supporter target beggúnottú maf sai felagói. Noóile foroborti tui hámaká holot foribi, buijjós né? Tui hámaká foribi holot, sas. E supporter, ARSA supporter zode zode sóiyi sóiyi faiyé hoilé duniyattú finish gorí dibo, sas. Tore ekkán mui warning diyum aijja. Yián de asé mainno asé hoilé tor zindigi mazé muúntu tor de asé duniyair mazé háibar rasta táibo, noóile tui sas hámaká holot foribi. Mui tore aijja hoi diyum yián. Buijjó né? Hás gorí gom ói zagói bái. Ar zonore target no goris. Ar uggúa dolore target no goris. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, Malaysiar sorkar de, ar Malaysiar family bálla buli ore. থাবড়াইয়া দাঁত ফাড়াইয়া দিমু শালার পুত্তর। চাটুকার দালাল, সস্তা বাহা বানাইতে আইছস, ফকির পোলা। এই! Unsocial, uncultured ফাগার গুষ্টি ফাগা। নেতা হইতে আইছো না? নেতা সাজো, ভণ্ডামি মারো। হারামজাদা ছোট লোক, থাবড়াইতে থাবড়াইতে দাঁত ফালাই দেবো, হারামজাদা তুই। Ibá Maundor Daily News hoddé, ibá hono Maundor Daily News Mogor no, Bormar no. Ibá Rohingya Bangalor, buijjó né? Ibá Rohingya Bangal ókkolor media. Mongdu Daily News, MDN or torfóttu 20 bosór baade Rohingya koumor hañsé ekkán modotor aros loiyaré dorhás, nizottú bíko maga foré. Yíanolla bóliyaré modotor dorhás yar ageyó yían goijjíl de asé. Nizor madori zuban loiyaré Rohingya bái boináindor hañsé dorhás yían gorá zadde. Becá-becí muckil óigiyoi goi. Ehón endilla hálot óigiyoi goi de, hítarar fúnor mazé internet bóri dibálla bóli foijjonto honó rasta nái. Eçé ki lekí diya nái, onora hoilé buzái di. Te hoódde, buzí no, maze, hani jan hótara loi, mani, hani manuni jan loi, jan hótara óiye de endilla októr maze, uggúa 10 bosóijja fua, Rohingya fua. Íbare Mog bagi yola de, eda asé, modot goijjé, basai loi buli zana giyé. En hoi, en hoódde riba. Eçé aró lamba lekí, añí lamba no zai. Toi íba media óilde Maundor Daily News, íba hono Mogor media no, Bormar media no. Íba Rohingya Bangal ókkolor media. Te ebar fore Rohingya koumottú ekkán sual foida óibo de. Rohingyar media óiyore, Rohingyar Bangalor media óiyore, Mog bagiye uggúa Rohingya fuare de asé, fani manottú basai de, yíanore duniyar muúntu tuli dórór. E Mog bagi tuñí ziínor tarif gorór, ítara Aijja foijjonto hodún Rohingyar de asé kotol goijjé. Hodún Rohingyar maa boináindore zena goijjé. Aijja foijjonto górot asé buzdamottú, Mongdu hári maijjé. Dáiyoré haçi mariyóre hozon accíl de híinoré farat no raké. Loi zaiyóre fara házar maijjé de asé, cúuror mezot dilla goi thalaiyóre, ítara Rohingya fara ókkolor maijjé Mog ókkol ani ani golai diyé. Ín onoráttu hóbor nái. Ín zulumor honó címa nái. Ei Mog bagi íne. Aijja tuñí uggúa Rohingya fuaré de asé Mog bagiye basaiyé hoiyóre hóboror maze lekí duniyar modde tuli dórodde, Mog bagi tarif goródde, ó begairot Rohingya ókkol. Media kúli kúli ere hín goródde né. Maungdaw Daily News ibá Rohingya Bangal ókkolor media. Hotá buijjó né, ibá Mogor no, Bormar no. Ei hín goríbolla niki, Mogor, Mog bagir tarif goríbolla niki media hín kúllo de, ó Rohingya Bangal ókkol. En ken begairot táke duniyar media. Ettór begairot de añí honó koumor bútore no deki duniyar media. Buijjó né? Ó begairot Rohingya ókkol, ekkán gairot nái. Mog bagiye uggúa Rohingya fuaré zan basaiyé hoódde yían tuáñttú engori tuli dóra foijjé duniyar muúntu. Házar házar Rohingya maa boináindore zena goijjé de, zulum goijjé de. Híin de ebbe no lokó, híin de ebbe no hoó. Begairot ókkol. Endilla Rohingyar bútore endilla begairot asé né? Elan dóra to kuwala falla. Tuáñrar elan, tuáñra ansai maro. Mog bagi tarif goríbolla niki elan goijjó de. Begairot januar ókkol. Assalamu alaikum, onora beggún hono asó buli acá ummid gorí. Thailandor modde asé, ASEAN loi boithokot mocuwara goijjé de íbar modde Bormar hókumotor Military Councilor minister de asé házir óiye. Aidde August macor modde Bormar bútore kessú halot bodolibo de yían acá ummid dahá zar, ar Bormar halot kessú bodolibo de yíano zana giyé, ziyán Singapore hókumotor Foreign Minister Doctor Balakrishnanor report mutabek. Ziín niki ASEAN e fañssán corot dil híin de asé, aidde August macor modde kessú bodolibo ar híin de asé, ASEAN e fañssán corot mutabek Bormar military ham goríbo de yían zana giyé, somboboto de asé Aung San Suu Kyi tarareyó ziyólottún eri dibo de yían zana giyé. Tinnán corot diyé de ér bútore, foila far corot mutabek Bormar military de asé ham gorá foribó de, ziín niki fura Bormar bútore solede kúnakuni zulum ín bon goríbolla de. Dui lombor corot Aung San Suu Kyi loi cúru gorí, íbar sáñte zedún manúic ókkol asé ziyólottún eri dibolla. Tin lombor modde asé Bormar agagura híndilla insaniyotor modot gorí de, insaniyotor modot foóñsaibolla buli ezazot dibolla de asé tinnán corot ore de asé aziya ASEAN loi de asé Thailandor modde boithokot mocuwara goijjé de modde Bormar military eza diye, Bormar military de asé mafala yíanore kobul háiye de asé ASEAN or corot de asé aidde August macor modde asé ham gorá cúru óibo de yían zana giyé. Mumkin aidde thaimor bútore Bormar bútore asé wafe cánti boni aibo de yían dahá zar, ziyán niki ASEAN or corot dini Bormar military manat óile Bormar military lagatar modde ki boni faribo? Hókumot boni faribo, ar Bormar military táki faribo, ziyán niki ASEAN or corot mutabek eriya. Boro acá raké, aidde August macor modde kessú halot bodolibo de, Aung San Suu Kyi tarare ziyólottún eri dit fare de endilla ekkán de asé military de asé icára gorí hoiyé de yían zana giyé. Ehóno hoóde ki óile Aung San Suu Kyi de asé ek zagar modde Naypyidaw modde raikké, sáñte sáñte dabi cúd goré hoór, lekin ASEAN or fañssán corot no bodolibo, yían mutabek gorá foribó de yían buli Bormar military de asé ASEAN or fañssán corot mainné de yían zana giyé. Yían óilde ASEAN Myanmar report. Ere fúañti yían añára Rohingya issue de asé bodolibo de yían zana giyé. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSA ye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla.